الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. Wujud artinya ada, mustahil Allah Ta'ala tiada. Dalilnya adanya alam semesta. Kidam artinya sedia atau tiada berawal. Mustahil didahului tiada atau mustahil baru. Dalilnya adanya ini alam. Cukup. Wujud artinya ada, mustahil tiada. Dalilnya, buktinya Tuhan itu ada, adanya alam semesta. Dari tiada kepada ada, pasti ada yang menjadikan. Amalannya dimuntung la ilaha illallah. Berapapun hendak mengamalkan terserah. Adapun di dalam hati ditimbulkan sebuah pandangan, perasaan bahwa Allah Ta'ala itu ada, hadir kada jauh. Nah, minta. Jadi muntung la ilaha illallah, la ilaha illallah. Di hati Allah Ta'ala itu ada, hadir dan kada jauh. Artinya kada jauh, sidin itu mendudukakan, menjalanakan, menggerakkan, mendiamakan, melayani kita di setiap waktu. Jadi muntung la ilaha illallah, hati ini mulai paham, sadar bahwa Allah yang kita tuhanakan itu ada dan hadir dan kada jauh, selalu melayani kita. Yalah, ya kan? Nah, siang, malam, pagi, sore, sidin melayani. Kada jauh sidin, ada aja sidin. Nah, di mana sidin nang ada dan hadir dan kada jauh tadi? Di atas kada, di bawah kada, di kanan kada, di kiri kada, muka kada, belakang kada, dalam kada, luar kada, tapi sidin ada. Nah, kemudian kidam artinya Allah nang ada tadi kada diolah, kada dijadiakan. Sidin kada baawal, hebat sidin, luar biasa sidin. Lalu mustahil sidin itu baharu, artinya diolah, dijadiakan. Mun sidin diolah, lawan dijadiakan, sama lawan kita kada belain.
Nah sidin itu belain lawan kita, dan itulah kehebatan sidin. Sidin itu kada diolah, kada dijadiakan, lalu kita memuji, menyanjung, membesarkan. Lalu tidak ada pujian yang pantas selain milik Allah Ta'ala. Itu nang timbul. Nah supaya nang patut dipuji Allah, nang patut disanjung Allah, supaya kawa hati itu merasa-rasa dan ingat amalkan dimuntung alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Fungsinya apa muntung membaca alhamdulillah? Nah, agar hati ini sadar yang patut dipuji itu Allah. Nah, yang patut dimuliakan tuh Allah. Lalu mulai lagi paham kita tentang kidam sampai seterusnya, kadada lagi kita pikir hendak minta dipuji, hendak minta dihormati, hendak minta disanjung. Nah jadi mati lalu kehendak kita tuh kadada lalu terpikir hendak dipuji, hendak disanjung, hendak dimuliakan. Kenapa? Alhamdulillah. Yang patut dipuji, dibesarkan itu Allah. Lain pada Allah kedada berhak. Nah, ya kan? Jadi supaya kita yang bungul, yang kada paham, kadang-kadang kita nang anum-anum menik lalu hendak minta dipuji, mentang-mentang kulit putih hendak dipadahkan putih. Nah, padahal mau aja nang putih gulu hirang, cuma hendak dipuji. Mentang-mentang pintar lalu hendak dipuji. Nah, mentang-mentang misalnya mengaji napas tuh panjang, Yasin sekali baca sekali hina, misal lalu hati ini hendak minta dipuji, hendak minta dibesarkan. Nah itu rasa yang salah. Lalu belajar sifat 20 untuk membunuh rasa itu, supaya rasa kita hendak minta dipuji, hendak minta dibesarkan kada ada lagi. Lalu belajar kidam nang hebat tuh orang yang jadi Tuhan yang kada diolah, kada bawal. Amun kita ini diolah jua, asalnya kada ada jua, lalu ada kada kau bagak, kada kau hendak minta dipuji, mun masih perlu lawan orang, minta ditolongi orang, minta dilayani orang, minta duduk didudukakan, berjalan dijalanakan, bagarak digarakakan. Apa bedanya lawan lumpuh? Ya Allah, apa bedanya? Nah jadi lalu alhamdulillah, alhamdulillah. Maka kita disuruh imbah sembahyang 5 waktu itu ma'amalakan 33 kali nang wirid, nang alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Muntung bepender ini sama makan obat. Apa maksudnya? Obat ini bila dimakan lalu bereaksi, nah berfungsi.
Jadi mun obat sakit kepala reaksinya hilang sakit kepala, amunnya obat mah hilang mahnya. Nah alhamdulillah nih kayak obat, bila dibaca hati bereaksi. Nah reaksinya apa? Sadar. Apa nang sadar? Nang patut dipuji itu Allah. Nah nang patut disanjung itu Allah. Nah dua buting nini jana timbul sudah akhlak. Undani orangnya apa bedanya lawan lumpuh, berjalan dijalanakan, berduduk didudukakan, bergerak digarakakan. Berarti mun hendak dipuji nang melayani unda nang dipuji kayaknya mau pang unda. Nah itu jakab bahasa Banjarnya takbir diangkatakan, rukuk dirukukakan, itidal digarakakan, sujud disujutakan. Mun hendak dipuji juga puji nang menolongi, jangan seorang. Nah, lalu kadada lagi tapi pikir tuh nak kadada hendak minta puji, hendak minta ketahui orang, kadada pikir, kadada itu pikir. Diamnya kenapa jadi kawak berdiam inya kada hendak minta puji. Nah lantaran hendak minta puji buntungnya tapi mau beranai mau beranai duduk di warung bekesah. Nah itu di taksi bekesah, di perumahan bekesah, apa gerang jadi pinalantih mana bekesah nih inya hendak minta dipuji. Coba jangan ada hendak minta dipuji. Mun kada ada hendak minta dipuji rana ya, karena apa nanti pendar memang kada ada hendak apa-apa. Lalu ranai aja. Nah jadi amalan dimuntung kidam ini semalam alhamdulillah. Amalan di hati sadar ampih sudah hendak minta dipuji. Kenapa? Orang lumpuh kau berjalan jangan koyo opina dilapas surang. Ya Allah, seorang berjalan karena ditulungi orang, jangan ada ditulungi orang karena kau berjalan. Kalau dilapas surang kejelapak pulang. Ya Allah bahasa Banjarnya nah hanyar sambungannya pulang. Bako sifat yang ketiga daripada sifat Tuhan yang sempurna yang kita harus paham dan tahu, yaitu bako. Artinya Allah Ta'ala yang kita tuhankan yang sempurna. Allah Ta'ala itu kenapa sidin sempurna? Sidin itu kekal. Itu sempurnanya sidin. Maka mustahil dihubungi Adam, mustahil dihubungi tiada, mustahil bisa kadada. Nah Allah Ta'ala itu kekal, mustahil tiada, atau nang masyhur hafalan biasanya Allah Ta'ala kekal, mustahil binasa, sama aja juga, atau mustahil tiada. Nah dihafalin mahapal ini gonol pahalanya. Bako artinya kekal, mustahil binasa. Dalilnya firman Allah Ta'ala Quran, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Artinya kekal zat Tuhanmu, kada mau tiada, yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Atau hanya nyaman pian. Bako artinya kekal, mustahil binasa. Dalilnya alam semesta. Udah, alam semesta. Pokoknya alam semesta ini bukti sidin ada, bukti sidin kada diolah, bukti sidin kada binasa. Nah, wujud, kidam, baka.
Kenapa sidin itu ada buktinya alam semesta, kidam kadaba awal alam semesta, bako kadaba akhir alam semesta. Karena sidin kena mukhalafatuhu ta'ala lil, sidin tu belain lawan kita, paham nggak? Nah, jadi alam ini baharu, berarti sidin kada baharu. Alam ini bisa hancur, berarti sidin kada hancur. Amun sidin diulah jua kada Tuhan ngarannya. Amun sidin bisa mati jua, kita sederajat ngarannya. Pasti sidin itu belain. Nah, jadi buktinya sidin itu ada alam semesta, buktinya sidin itu kada diulah alam semesta, buktinya sidin kada berakhir alam semesta, dan seterusnya. Pokoknya bila mungkar nakir betakon alam semesta. Maka patut dan seyogianya bagi mukmin, bagi orang yang sudah beriman lawan Allah yang bersifat baqa, mu'taqid yang sudah yakin bujur Tuhan tu kada binasa, bahwa ia ingat bahwa ia si dirinya akan mati. Nah, jadi mbah mengaji Tuhan ini kekal, nang lain pada Tuhan bang cagar mati. Nah, jadi ingat mati, ingat aja, ingat dah no kedingat tuh bang. Nang pina becari ja dunia tarus, umur sudah 105 masih becari dalam artian nih ini kena, habis ini kena ini, habis ini kena, kayak panjang banar umur lagi mau dikeringat mati itu nah. Padahal tanda-tanda kematian sudah parak banar, uban bahambur, gigi kabur, bejalan bundur, yalah mata kabur, neng itu lantur. Habis tanda-tanda seorang tuh mati tuh parak banar sudah. Ini masih umur kayak 100 tahun lagi. Ini anu nakalnya kita kedingat lawan mati. Nah, harusnya bila kita sembahyang, anggap sembahyang kita tuh pahabisan, lalu bujur-bujur serius tuh bang. Kenapa ini pahabisan isok belum tentu. Nah, itu nang orang ingat mati. Ingat mati itu paling gak ada kayak kita orang awam nih menganggap bahwa alhamdulillah malam Selasa nih kawa hadir, bisa nih pahabisan anu is malam Selasa kena bisa kada hadir lagi, tapi alhamdulillah malam nih hadir. Nah, nih kada kayak seorang nijar kikira ya 200 tahun lagi. Kenapa? Anom buktinya ya bebilah hendak bertaubat mahadang Tuha nang kaya model ada sertifikat nang umur tuh panjang. Diberitakan bahwa malam Selasa tadi relawan petugas pengajian hendak membantu membujurakan terpal karena ada hujan mungkin banyu mengandung, kasihan lawan jamaah. Lalu babaya membujurakan terpal nang beisi banyu tadi rupanya tercapai setrum kena itu tah dibawa ke rumah sakit dan kada sampai, namun umur berita yang disampaikan ke ulun meninggal dalam keadaan senyum. Kenapa? Logika pikirannya hendak menyamani jamaah,
inya nang memasang tali sagan lampu jamaah, inya nang melayani meninggal, insya Allah yakin bahwa inya min ahlil jannah. Karena apa? Karena matinya sedang berbuat baik. Nah jadi paling kadang mun ingat mati berpikirnya sebuting aja hendak minum busiah mati. Matinya mati apa? Mati minum. Nah kada bagus. Kalau kawa mati itu mati bagus. Soal mati itu kayak apakah? Kayak apakah? Menuntut ilmu diranjah setum mati nyatai pang mati setum meranjah, tapi mati hendak menuntut ilmu mati bagus. Soal mati itu diranjah setum kah, dibomurang kah, atau lamas kah, atau apakah? Nang penting niat berbuat kebaikan. Jangan sampai mati. Nah ini gunanya ingat mati. Mati ini hahatanan meunggat bejinah nah mati mungkin karena isap susu kada luar kah, jadi sampai mati nih kada tahu jua pang lah nang bebiniannya nih mati wa tekucup ano itu keris betagar lalu ay mati berdua. Nah maka mati hatan mengunggat kada bagus. Kalau matinya kita berharap mati itu jaka kawatulah hatan wukuf di padang Arafah, hari Jumat hatan sujud, hatan bejikir, mati oh mahapuk matinya itu hapuk tuh pang atau ngetek tasbih la ilaha illallah la trak dia mati hapuk matinya. Maka bila sudah bebayanya hendak ingat dah mati, apalagi di rumah sakit asa lain dah, asa lain tuh bang, kayak apa rasa lain la ilaha illallah aja kita berai aja lagi, jangan berpender lagi, maka dihukumkan mati membaca la ilaha. Oh bila ada ciri-ciri tanda sudah model asa anak mati sudah. Nah jadi yang bila hendak guring la ilaha illallah berana jangan bapak pandir lagi sampai guring. Kalau pindah mati hatan guring. Nah mati terakhir membaca la ilaha illallah. Nah ya kan pokoknya berpikir anak nakal. Kenapa? Kalau mati itu bener jadi berpikir nang baik-baik aja sudah, berpikir nang bagus-bagus saja, ngetek tasbih, sembahyang, mengaji Quran, baca salawat, bagi duit. Nah nang bagus saja. Kenapa? Unda kalau pina mati berharap mati unda ini nah hatan baik, maka itu nang menjadi sabab unda ada harapan husnul khotimah. Orang ahli ibadat bahalwat terjadi kamar digodanya oleh iblis. Apa jar iblis? Ija anom umur nyawa 20 tahun lagi mati. Percaya si bungol nenek. Ada nang sekongnya ding sanaknya juga itu gawian kakaknya bahalwat inya mengeluat menggeliat nah macam-macam nakal nang digawi keingatan ding sanak bahalwat sadar hendak bertaubat bebaya menaiki lawan ding sanak ke atas nang ding sanak ini mendengar jer iblis umur berapa 20 tahun lagi cucu baanai turun anak macam-macam juga karena jarinya bila sudah nang 19 tahun 19 tahun setengah kah babulik pulang bebaya turun ini turun laju ini naik laju bahangkop mati berdua.
neng turun mati nakal, neng naik mati baik. Lebih dari itu, orang yang membunuh sudah 100 kali, coba hendak pada bertaubat. Di mana jinya tempatnya dan apa caranya? Jadi bertemu tuan wali, oh pasti diterima taubat nyawa, asal nyawa datangi kawanan orang baik-baik. Cari kawan orang baik-baik nyawa bilah anak taubat. Di mana jinya? Di kampung sana orang tuh baik-baik beribadat, kasanainya di tengah jalan mampus mati, datang malaikat rahmat lawan malaikat ajab. Ujar malaikat ajab, ampun unda. Ujar malaikat rahmat, ampun unda. Bakalahe penderna berabut nang mati dia berdiam aja pangnya mati. Datang malaikat Jibril jadi perantara hakim. Kita ukur pangnya Jibril mulainya tulak sampai ke ujung situ tak banyak kemana. Hara sekalinya sebalikan awak aja. Rupanya pas raum kam lapar haus, rupanya mendatangi wadah tuh bepanas yo, padang pasir, haus lapar raum rabah, hatan rabah tuh rabahnya ke sebelah sana. Segulungan awak aja menangnya. Ujarnya Jibril, hei malaikat rahmat, bawa ke surga. Belum bertamu lagi, belum bertamu. Nah, apalagi nang relawan semalam tuh kesian, bilang tiap malam Selasa, no memikirkan orang nang datang aja. Kada berpikir napa-napa, kayak pe orang nyaman, kayak pe orang supaya telayani. Itu jagawiannya nyatai sudah baik, jelas. Artinya termasuk daripada min ahlil khair. Untung mati itu kayak apakah ya Allah, mati ditilam tapi gerunum bungul tampu masuk hajar hatu tamuna mati kada bagus. Kita mau mati itu kayak apakah asal mati bagus. Nah kada apa-apa. Di pesawat ya mati pesawat yang tajun cirok tapi no la ilaha illallah dagoy dia meledak mati malah bagus mati. Hidup kada sempurna juga mbah, tangan kutong betis kutong pesawat meledak sisa apalah aja lah kada nyaman juga bek mati. Yang penting nah la ilaha illallah. Insyaallah orang dalam pesawat tuh bertahan berzikir. Kada ada lagi sudah nang macam-macam. Tapi kada pernah hendak mati dalam pesawat tolah. Tapi mun takdirnya la ilaha illallah dagoy jar. Inya aja nang selamat matian bertahan sangkut di awan. Aneh juga. Pikir turunnya lagi kayak apa? Sangkut di awan. Nah, bako ini amalannya apa? Amalannya ingatkan bahwa seorang cagar mati. Mbah apa nanti amalkan supaya boleh banyak istighfar bertaubat pada Allah Ta'ala, supaya kada lagi menggawi dosa. Bila ingat mati berpikirnya tuh kalau mati itu benar bujuran hendak nakal usia mati, hendak mencuntan usia mati, malah sudah dipukuli orang sekampungan. Ya Allah telanjani orang mati pulang deh, udah hendak jadi maling. Jakanya nang dicuntan juga anu separuh dunia sapala jadi maling. Ini sebelah gapit aja jakapang dua dapat sabalah, pukuli orang bebiru-biru mati pulang. Akad usah gindah baik nang biar aja lapar kada apa-apa. Mati dalam lapar bagus, mati dalam mencuntan kada bagus. Kalau mati bener kalau mati ini sudah Allahu Akbar mulai takbir no bujur-bujur. Kenapa ini kalau pina pahabisan lawan kalau pina mati hatan bayangnya nah
Ini ngambil tasbih la ilaha illallah Allahumma shalli ala Muhammad astagfirullah astagfirullah. Kenapa? Kalau mati bagus juga ngarannya mati ngetek tasbih. Ini mah ngetek nangna susu bebinian nah. Itu lain ketekannya ngarannya. Tekawini orang nang patuh bejikir sian orang tuan guru patuh betasbih malam pertama jingkar bebiniannya belum buhul tasbih lagi nang masuk subhanallah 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 ada kegampangan aduh tuh apa jadi ingat mati supaya bertaubat. Nah lalu dimuntung apa amalan? Astaghfirullah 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 atau nang panjangnya astaghfirullahaladzim ya Allah. Nah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu. Ya Allah jagakan ulun daripada berdosa dan dosa nang digawi mudahan diampuni. Nah itu tak jagakan ulun ini jangan berdosa lagi dan dosa nang ada pian ampuni. Jadi muntung astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Muntung membaca istighfar hati tekutan. Nah ini tumbuh takutan menggawi dosa. Ini fungsi istighfar. Kenapa jadi takutan? Ada wani lagi menggawi dosa. Kalau mati itu benar kalau nyaman didengar orang mati lagi melayani jamaah nyaman, meninggal lagi dalam tugas kebaikan nyamannya didengar. Usia seorang mati hatan menyuntan mangga orang kada hendak dia kita dah kada hendak nauzubillahi min julak ada kegampangan dah hendak tuh bang hendak mati bagus berharap matinya barang bagus biar aja sudah masa silam masa kelabu ya Allah jakanya kertas nah ya Allah mulai ujung sini sampai tengah hirang bertaan berharap nang putih sisanya nih jangan hirang lagi. Nah itu aja ini separuh sudah hirang separuh lagi tapi putih aja nih mudahan nang putih sisanya nih jangan hirang lagi. Jadi nang hirang aja sudah tapi repot juga dipikirkan sudah enak akan datang nih mudahan hatan mati ini udah mati bagus. Nah itu aja lagi itu nang fungsinya apa yang masuk ke dalam hati kan astagfirullah. Kalau alhamdulillah nang masuk ke hati adalah nang patut dipuji Allah. Kita kada pantas dapat pujian. Hidup selalu memuji Allah, selalu menyanjung Allah. Nah istighfar nih bang apa nang masuk ke dalam hati kita reaksi obat istighfar nih kada wani lagi nggawi dosa. Ada wani kada ada berpikir menggawi dosa tuh hendak mengocok nih sabun di tangan sudah sunleh hendak nukar luk kelarangan paksa sunleh tapi nama murah aja tak maka capnya nama sekelaman itu ulang hendak sudah ada wani usia asik mengocok mati Allah maka tangan dibutuh nah kada sing lapasan mati itu nih bapiral lap dan hendak nah jadi bako Allah kekal kada binasa kita nang mati kita nang kada kekal lalu ingatakan cagar mati kayak apa aja pasti mati udah ada sejarahnya orang ada nang mati cuma mati itu macam-macam sudah gampang nggak usah dipikirkan mati itu kayak apa pasti pangjua ada nang mati di ranjah kendaraan ada nang mati di ranjah mobil kada apa-apa tuh kada masalah mati gugur dari pohon kada apa-apa
Yang pentingnya tuh niat melakukan kebaikan. Mati kesian membeca diranjah orang hendak menapakahi anak bini, matinya mati bagus membeca. Nah turun jembatan diranjahnya oleh mobil melacung sidin mati, innalillah, mati bagus. Kenapa? Mencariakan anak bini kesian, tugin duitnya cuntan orang kesian tak. Nah kita nang ciri sederhana aja kedusah nang, oh ini ahli neraka ini jer di mana tahu orang baik-baik aja. Jadi bebinian hendak menggawi nang salah kalau mati itu aja, kalau mati dah dandak. Namun mati hatan menuntut untung, mati hatan sembahyang untung, mati hatan mengaji untung. Nah nyamannya biar aja masa lalu, masa kelabu, masa akan datang, masa kelambu. Nah artinya nyaman terus. Mudahan ya Allah mati ini nah kita hatan mati itu menggawi nang bagus. Mati lamas kada apa-apa asal kita bagus niat baik. Nah diranjang mati lamas bini bakame kena hidung lo mati lamas asal ada tedang harpang diranjang mati lamas kayaknya bini bakame kena hidung. Yuk pada wassalam lakinya kalau kau hinak laki langsung mati, orang jantungan bedulu sudah. Nah pokoknya ini doa kita ya nang lalu rejak, ya Allah matikan kami husnul, artinya hatan mati itu menggawi nang baik. Masya Allah kada perlu begenangan kekanakan nih hanyar lahir umur misalnya belum balik mati surga, apalagi bayi mati ya wajar bang abah mamanya sedih. 20 tahun kada beranak kan melahirkan bininya, sekalinya umur seminggu meninggal. Kada makanya apa hati tegores, tapi ingatakan itu anak adalah kada masuk surga inya kecuali lawan abah mamanya. Nah ini ngarannya syafaat, ini ngarannya berkat. Nyata dah bayi itu napa surga nang balum balik surga. Nah iyalah ya mudah-mudahan jala kita. Jadi jangan macam-macam berpikir sebutingnya nak kalau pina mati itu aja sudah. Hendak muntal obat koplo nih kalau lo mati bebuihan nggak ada bagus udah kadus lagi dah mati bagus saja biar aja mati hatan sakit kepala bagus saja, mati sakit kepala sakit parut bagus saja juga karena apa yang penting sakit kepala kada berdosa, sakit parut kada berdosa, diranjah orang dah kada apa-apa mati, yang penting jangan berbuat dosa. Bila banyak hutang, banyak masalah, bawa bertaubat. Ya Allah tolongi ulun ya Allah, nang banyak dosa ampuni ulun ya Allah. Itu isinya astagfirullah tak. Tolongi ulun, jagakan ulun dari berdosa, ampuni nang dosa-dosa sudah digawi, ampuni mun Tuhan maampuni masalah selesai. Jangan berbunuh diri bergantung di pohon lombok bila matinya. Nah jadi bahwa ia ingat bahwa ia akan mati supaya boleh banyak-banyak istighfar, bertaubat pada Allah Ta'ala. Dah hendak ada sembahyang, kalau mati ada sembahyang. Nah biar aja na Allahu Akbar petehah aja harus bersusurahan waladhdallin Allahu Akbar sami Allahu liman hamidah tuntung assalamualaikum makasih ya Allah mati aja lagi asal sudah sembahyang. Nah hendak koler kalau mati benar
Jadi bebinian pina pengoler sembahyang kalau mati jadi lakas sembahyang tuh arti lakas tuh menggawi itu kadang lakas nang Allah boleh nahat kada itu lakasnya maksudnya menggawi kada pengoler. Masya Allah. Jadi bako artinya kekal, mustahil binasa. Dalilnya firman Allah Ta'ala atau orang bahari bako artinya kekal, mustahil pana artinya binasa. Dalilnya adanya alam semesta. Supaya ingat Tuhan itu kekal, supaya ingat nang kekal itu Tuhan, maka kita ingatakan kita nih pasti mati. Nang kekal tuh Tuhan ya, lalu bertambah iman lawan Tuhan. Nang kekal tuh Tuhan ya, kita nih pasti mati. Manakala ingat mati, ingat Tuhan aja nang kekal. Lalu mun ingat mati apa nang digawe? Beta taubat apa arti taubat? Berpikir hendak menggawi dosa. Nah itu aja sudah. Berpikir dulu. Kalau pina imbah menggawi dosa hatanannya mati. Nah iya nang lalu supaya kita ini kuat meninggalkan dosa, minta lawan Tuhan. Apa nang dibaca? Astagfirullah. Atau lain bahasa Rabbighfirli warhamni watub alayya, atau nang lainnya. Nah lalu barang siapa ma'amalakan imbah sembahyang subuh astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat, astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat, astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. 27 kali hitungannya tah. Astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Ya Allah, jaga akan ulun dari berdosa dan seluruh kaum muslimin dan muslimat. Ampuni ya Allah dosa ulun dan dosa muslimin muslimat. 27 kali minta jaga akan non minta ampuni, berharap mati dalam keadaan berbuat baik. Harapan ngaran minta, ngaran gin bepadah, ngaran gin minta, ngaran gin berdoa. Maka siapa ma'amalakan memintakan ampun sagan diri, minta seorang ini dijaga akan dari dosa, urang mudahan diampuni jua dan dijagakan jua dari dosa. 27 kali imbas sembahyang subuh. Nang sudah hendak berdiri aja kita tuntung dah berataan apa, maka digolongkan orang itu golongan orang soleh, orang nang istimewa, orang nang jadi kekasih Allah. 27 kali tapi mbah sembahyang subuh. Jangan 27 kali dibaca subuh kada. Itu luput ngarannya ambil 627 subuh aja. Ada maksudnya imbas sembahyang subuh. Maka bilanya berusaha insya Allah berberkat dan pulang insya Allah orang nang ma'amalakan itu naik imbas sembahyang subuh 27 tanah yang sekalipun gersang sekalipun karing itu tetap akan mendatangkan berkah. Apalagi di situ tumbuh segala macam tumbuhan kayak kita di Indonesia. Indonesia ini kada gersang, kada gersang. Ayah, tapi kada gersang Indonesia, amun masih beberkat Indonesia membawa rahmat. Tapi bila kada gersang, tapi kada membawa rahmat, Indonesia akan menjadi gersang hati dan perasaan. Mekah dengan segala kegersangannya, batu yang tandus, pasir yang luar biasa kada ada banyaknya. Tapi karena penduduknya kurang ahli ibadat, kurang nangba ibadat, apa rambutan ada,
mangga ada, pupuyuh ada, sapat ada, apa aja ada, semua diantari oleh Allah Ta'ala. Padahal gersang, panasnya luar biasa, mahadang hujan tuh lawas hanya turun. Bila sudah mau turun, orang Arab tuh keluaran. Kenapa? Nya rami, nya kada suah melihat hujan tuh nah, petir kan kada takutan, dianggapnya mainan ya. Nya kada tapi rancak mendengar dang dagum mun di Banjar nenek. Maginnya petir nyaring, maginnya buka. Nah jadi seandainya Indonesia yang kada gersang diisi oleh penduduk yang selalu beristighfar kepada Allah Ta'ala, maginnya insya Allah Allah sudah buktikan Mekah. Mana ada bertanam rambutan di situ, mana ada bertanam ini dan itu, datangan pepuyuh datang, haruan datang, dua karing datang, rabuk datang. Di mana? Ke Mekah bertanam. Bapak hendak ke situ. Nah, kenapa? Karena penduduknya beribadat. Ada sesuatu berkat, yaitu Baitullah dan makamnya Sayyiduna wa Habibuna. Indonesia kalau bertahan ma'amalakan istighfar, mengaku salah, meminta ampun, insya Allah lebih daripada itu. Artinya nang nyata berberkat juga. Nah, kita nih coba pikirkan pian, di Mekah tolah pohon nang berdaun ditanam jadi tungkat. Kita di sini tungkat ditanam berdaun, pucuk bumbilik. Tungkat hana tung tajak arah berdaun, di sana nang berdaun tuh ditajak di pasir situ jadi tungkat. Iya, berberkat di sana, tandus karing, makan aja orang Arab, minum aja orang Arab. Ayo, kenapa? Karena orang-orang soleh banyak di sana. Sejarah mencatat, Nabi Ismail di sana, Nabi Muhammad di sana, nang bolah jam-jam jadi mencongol tuh Nabi Ismail, nang banyunya ada suah karing, ada suah habis Nabi Ismail. Di Banjar ini paling gancang Haji Ismail. Istilahnya. Nah. Allah. Nah, jadi mudah-mudahan. Jadi itu kalau amalan dimuntung imbasnya subuh. Baca astagfirullah li walil mu'minin wal. Nah, bila hendak guring baca istighfar 3 kali itu aja. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Baca bismillah 21 kah lagi. Imbah itu hanya penutupnya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Berdiam lagi sampai gurik. Berharap mudahan mun mati juga matinya husnul khatimah. Karena tahu pang kita, karena tahu nih siapa tahu guring nih guring pahabisan. Karena tahu kalau pang memandang udah sehat aja, udah anom aja. Banyaknya orang nang anom meninggal. Banyaknya orang nang di luar logika ada mungkin mati. Iya. Mobil kelalajuan menyupir meranjah rumah orang. Nah, maka nang di dalam ini guring buat dalam motor ya Pak. Kada mengira unda jar mati unda diranjah kolotok. Nyamannya betakai di sini. Kalau udah terpikir mati kereda main datang di mana mati, lampingnya puga, talinya kuat, datang di mana mati. Sekalinya ada orang hanyar bisa bakalotok. Ada aja kalotok olah direm lagi sudah ngeng daguy tatumbuk
parot langsung dia mati. Nah, ayo kita kada tahu kapan mati itu. Tahu. Jangan bapak dah isuk kawaja, jangan hadang dulu. Kalau pina malam nih pahabisan. Kertahupan kita justru itu jaga diri. Kalau hendak selamat jangan berpikir menggawi dosa. Itu ingat mati ini harat. Bab menyebabkan kita paling kada tak kuat sedikit tah menjaga diri. Nah, 3 sudah. Wujud kidam baqa. Nah, sambil maayun anak nek. Wujud kidam baqa. Nah, ayo anak. Wujud artinya ada, mustahil tiada. Kidam artinya kada awal, mustahil Tuhan awal. Bako artinya kakal, mustahil Tuhan pana, artinya binasa. La ilaha. Nah, anak di ayun nih anak goreng seorang hafal. Nah, mbak ada aja bacaan yang bagus daripada nang dingin malam semakin dingin. Dingin malam semakin dingin. Ganti pulang lagu basah seluruh tubuh. Mandi wajib sekalinya. Wujud kidam bako nyata berpahala anak goreng. Nah, tapok wujud kidam bako. Nah, kidam wujud bako, bako kidam wujud, wujud kidam bako. Tepuk-tepuk tal ya hafal aja. Nah, yang penting hafal. Mati hatan menghafal. Oh, bagus. Hatan adzan mati, bagus. Nah, hatan cuntan mikrofon mati, nah ada bagus. Mbak tuntung aja tentang mau bulik di mikrofon. Jangan. Masya Allah, mudahan Allah jagakan. Dan kita alhamdulillah mudah-mudahan sebagaimana saudara kita nang bertugas yang malam Selasa tadi meninggal, mudah-mudahan kita pun seperti itu dalam keadaan berbuat baik, dalam keadaan berbuat yang bagus, meninggal dunia agar kita ada ciri husnul khatimah. Wallahu a'lam bissawab. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله. سبحان الله وبحمده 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 يا الله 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 يا الله
ya Allah ya Allah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma awsil wahdi wa taqabbal thawaba ma amilna bifadlika ila arwah jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat khususan ila ruhi sayyidina rasulillah wa ila arwah masyayikhina wa mu'allimina wa walidina wa ummahatina wa usulihim wa furu'ihim wa ila arwah man zaira wa la dhakira lahum anta a'lamu bihim wa bi asma'ihim susan ila arwah Arbaini bin Ahmad Rahmat Safwani bin Haji Muhammad Rashiddin Haji Mukhtar bin Haji Kurnain birahmatika ya arhamar rahimin. Awsalillahumma thawaba dhalika minna ilayhim Allahumma ja'alnu bida'an lahum minan nar fikakan lahum minan nar wa syira'an lahum minan nar birahmatika ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana wa lahum warhamna wa iyyahum maghfiratan wa rahmatan min 'indik innaka antal ghafurur rahim wa adkhilna wa iyyahumul jannata bighairi hisab ma'an nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tampun